Ba langsung ita istirahat, majeda. Salawa moroi ba dolu. Örö tuhu-tuhu lala halöŵöda menegu da'a. Ba no mangoro-ngoro ndra'aga ya gasuwatö. Ba na lö na fatiba, ba ngera-ngera ndra amagu Salawa Domi. Ba ihagö sambua daroma. Andrö ligu. Ba mamane ba Salawa, doso ia bakha daroma koloamu. Lamane na bakha na lö moboto na lö, na mane na lö mofosa mane na lö, ba no bakha obu lö lö kö, ate tegu ate temu. Jadi me no dania lö mifolakö khöma ya aga tome andre sahulu möi sa no kö ba dalu kolayamu. Mamane ini, halö wa fatiba khöma da, lö wa kha matiba dohona sa si lö, wa hu. Us mena Salawa. Ita suatu ija tata. Pesau sekuat rumah behit. Tamane amagu Salawa moroi ba dolu. Me no aohi fondra ita, ya'ita si dua banua, ya'ita si dua ngasi. Iya, ma'ökhö. Si no fondra tou ba dalu golayama iwali. Mibohou danö andre tou hulö zotöra, mibohou danö andre tou hulö moko. Khö namada si rao uwu zi hönö, khö namada si rao uwu zato. Hiza mifelo zi öfa börö danömö, danömö. Raya ba gomo sahaya. Sahaya-haya. Raya ba gomo sibele ia. Mane, hewisa dö. Mane, si föna ifailo, ya'ia da'ö, ifailo hia ba laniadu. Raya ba boto ba zinua si abanua. Andrö dania no manaere danömö afi Zupila. No manaere danömö afi Moyo. Moyo. Andrö dania ifailo khönia balugu gözö. Yöu ba boto niha yöu si hönö. Ba zo'ölö buatani. Andrö dania no mamuko danömö buku kosai. Lamane ifailo göi khönia hulu börö danö. Si tou ba zinga noyo, idanö somöni tani. Si tou danö no manaere no afi Moyo. Andrö dania awena idada khönia nono salima göwailo magötani. Ia da'e sanau talinga. Ia ba li danö danoi. Andrö dania awena fadaya danö nibago zi la'uma. Oi fasulu pahala börö danömö, tou niha ba guli ero danö. Na mane ba gutana. Iha betul-betul menö beli kana. Ba mofanö khöra göla si tölu hari fowöli. Fowöli. Ba na hari bahara ya'o ba juga. Ya, so, oh, so, so, maus. Na mane. Heŵa'ae no tatalu'i döma kita. Ba itöra isa tödöda. Hadia wa wagaita zumane. Ba zi ma'ökhö. Si mane niŵa'ö ba gamaedola satua ma kita. To'ese'ese politik. Tedoudou ba. Tedoudou ba si. Ba to'ese'ese döma. Ba tedoudou ba. Tamane ma kita. No tare dangada yaŵa ba zi raha sokolikö. No tatataba sa'ae zua wanau, no takai sa'ae zua wa'ebolo. No tahalö wangatunö. Tahalö wahasara dödö. Wahasara dödö. Waharo no fawi si doho tebutu'e ma kita. Ya lai ya loka khönia ma kita. Ono zalawa si no tolö'ölö ndra ma kita moroi ba linahi. No ila fazabu-zabu yo li dasi no tahalö famatun. No oi khöma fawi si azai. Laku zozobua. Si mane sibai me ifailo nue böna zotöra, awena si lere hai Nazarata. Si ha toha ifato falawa nutan. Ono domi tota lumi wali. Andrö imane balugu gözö sane maböbö. Wanono matua sabölö töla. Terus satu. Terus satu. Ba mu, anu, guna sama da'ö, mu tumo kita mana. Imane ba bagi walu. Ya, iya. Ba abu nasa ba iyo ba bagi. Beli dua, oh, iya, abu nasa beli dua. Nah, ba, mu teman sama. Ini ba bagi telu mas laku. Ya lai ya loka khönia ma gutalu. No ai ba dangano mato sapo. Ba ka presiden. Oi bakha labalia khöra aya Niasa Toto Purus. Oi bakha labalia aya Niasa Gari Delö. Tamane mendo. Zareu dödö ata dua-dua nue böna zotöra. Ido manu-manu böwö ndra ama. Surugi aga ba dalu bolayama. Sifatu berzonusa. Tamane ma gutalu. Oro masa tena mutahinga nue böna zotöra. Ha wöi dana fa'ebolo dödömi niadrö. Ha wöi mizi tola mai lö. Atali. Ana lö fatilo ma gutole ba ma. Lamane ma gutalu. Siwa lamane boto. Atau te ba lamane ina iwa huwa banua. Si terbuka ba si föna. Aoso ba daya. Aoso. Ba daya ma gutalu. Boto huwa zapato. Lamane. Lö tutu gawoni ba gutalu na. Tenga börö tanö. Lamane ba nguma'ö, börö tanö. Börö tanö. Ai fadö lamane, lö mofanö niha ba gutalu na samösa. Lamane abu fabala. Ahori manö so ba dade na gutalu. Lau. Andrö lamane are ma gutalu. Lamane, hiza ime fahöli zalawa si oto ada walömu. Lamane höli-höli na walu dania polino no zalawa ilani. Ilani. Ba da walu ngai dania mate ba. Siwa ngai mana hadöni. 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 Andrö imane ba lu, laso baru panu. Da tahöli doi fahöli-höli. Na walu atö polino no zalawa ilani ma gutalu. Walu. Ba walu ngai dania mate ba. Lö mate ba. Lö hadöni. Hadia sei zi lö faröi ma gutalu. Si lö faröi fawöli. Asei ho pun. Beno bakala lo. Bala si rong saya dan nafur. Ada li gua ma gutalu. Tamane sekolah. Tamane awal bakal daroma. Samege. Lamane. Fahongo bakha gaforetania. Lamane do meföna na falukha si mane-mane. Mane ba falukha zi mbadowa siwa, falukha gidania. Oh. Gurus. Lamane me no. Hele bakha gasa no. Nifael ka dulu no gasa. Ba, pernah wali ba hulu bawa. Kau kunani melo doa manusia. Lamane lewat kaki na sa tanö manasu. Berkata mangera-ngera. Iya, apa ba bokohuriana. Iya, nono ko ba kaya hukum alo kama kau. Lah, ada sesuatu na hukum. Mate af. Kau kena ya, kau kena mangera-ngera tu di lewena dan saya bokohuriana. Yang ini baru. Ena tu, ena bagu masih di ara'a. Ena ia bakal. Börö da'ö magusola. Lamane magusola. Börö da'ö magusola. Ide moni-moni. Macam sa. La, la, la. Oh, sudah föna, möi ira bakha andre ya. Ana, lö dania lö mangawuli, Tamane, tamane, hele hawa palölö ami, ami salawa zowatö. Na ima'ila-ila amagu salawa, na imade-made, oya wa taru falaru ba ganota, oya wa taru falaru falaru. Ada famandragö no mesa ono. Tamane, salawa. Kere ilo, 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 ike. Bawa, kena lö, tahu. Tamane tefemu mo'ae roganya, Lamane duhu, no bakha ma'ohe, no banu, no Manomo itegu soi khöna ndra'aga tödöma sindruhunia maksud. Ana le no bawi, bawi. Bawa agal di dödögu, me fa'ömi di kalbugu. Lö utötöna awa utetu, aku Fa'ingatgö göi khö ndra ono matua Dome ba wamöbö kurusi. Khö ndra Bapa Sa'asulu, ena'ö tola mube'e kurusi khö ndra talifusöda Tomi. Tamane lagu talu. Salawa Dome. Mutuföfö. Mamagu danö. Matamane no ta'oguna'ö tola angi. Börö da'ö magu talu lö. Arhagö ituföfö fefu ngawalö lala halöŵöda. Ba zi ma'ökhö andrö. Hadia da'ö, lamane. No alua walöŵa. No lalau wada fefu ngawalö lala halöŵö. Ba me no awai da'ö, magu talu lö. Erona sinangea miföna ba lamane. Mifadumisi ba dalifusö ba mbanua lamane, no awai lala halöŵö. Ma lamane, laetu'ö luo ma, laetu'ö luo. Andrö börö da'ö magu talu. No awai halöŵöda. Ba döi wamatu'u höla. Ya'itörö sa dania fa'asilageu magu talu ba ya lö. Si no to'ölö khöda ba danö mbanua andre. Ba halöŵö si mane-mane da'a. Ba so tölu döi na alua halöŵö si mane. Hadia da'ö lamane, fangetu golola, ba fanikalae, ba famaso. Duhu urongo ge lamane, fanikalae wö andrö ya'i ba ya'ia wö ena'ö wanikalae böu. Ena'ö iso aboto ba dödö khöda. Na fanika gera'era böu khöda ba danö mbanua andre. Secara khusus da'ö, halö halöŵönia mena'ö lamane fanindro'ö duhu möi safusi. Nah, heŵa'ae na tafalua ina döla to. Ba tamane si lö bakha ma'ökhö. Tanö, tanö. Tanö ba tölu bakha ma'ökhö. Tölu bakha. Ma'ökhö. Andrö da'ö talu. Sinangea tahalö ina ma'ökhö ida mane. Lola, ba fanikalae, ba famaso. Mula zi mane lagi ba. Ba tamane ba sawa. No. Lamane niŵa'ömö. No. No. He khöda ba dumu. No. Mege no, ba, ufaigi minggu na. Lamane, sambua göi fanika gera'era böu. Sambua göi dania, lamane fangetu golola. Ena ya. Lamane utenya da salawa. Lamane musu kudu mai mai. Ge, ai kudu na ya ba fanika gera'era böu. Lamane, börö me waktu da. Lamane tölu sa'atö nomo böu. Mamane, la, iya, ini kino lamane. Ini hung bakha lala semua. Dina samina bakha ma, Ena ia bakha fangetu golola. Ena bakha ia famaso. Famaso. Börö na ofeta famaso ade ba. No oföna lahala lora ira tatuna. Aduh, sa mege, masalah tatohugu na lahala lora. Betul, mamane. Ya, fatuba kuma da'ö, dua bakha. Ini. Usman. Ba amaedola zi fasera dulu tu ba lele. Tamane ri salawat. Lamane tu bakha samege. Ini lafatu-fatu bakha hukum ini, urut bakha raya ba na wes. Bakha hukum bagi danu wa magi no manera danu ma. Manera danu to ma. Lamane bita Ibu, lamane he sa'atö sikala, iya. Lamane ofeta mege na mege no wa, lamane ofeta ia ba nikala. Lamane na ba götu fula du da telu fawa da, da tadinia da. Ora ilmu do na sali tolu da ni. Ha ita tanda magu salawa ba lö dania muböhöi, lö muböhöi. Ba, kalau kan betul sahabat. Lamane ofeta li mege no ba ta'etogu uluada dania. Ai da doroma li tadi ba ira talifusö dania. Ba talo manö dania, au ulu dödö. Tengah-tengah beliau mane, mame ulu ma dödö ba tola manö. Ofeta ia mege no. Lamane famasu. Ana no la'atou ita ba danga Lowalangi mege ira sohalöŵö. Ba ya'odo dania bagi-bagisi ba wangerö-ngeröku. Tuh. Ih, bapak tuh. Oh, masih tuh lain namanya dua. Wanikalai ba ngona fangetogolola ba famasu. La tamane bisa. Da'e na lawa ba manari ba kadupi la manari mola. Tapi lo kata bisa. Ina gina lo masuk ma fasuf di dada mare dia. Memang itu masa SD tuh mana saya. Börö da'ö. La, ba hiza salawada, mamane lö masirei, ye sa'atö ha bakha nifohalakha. Ba atö saya ba lagi ami, na mamane atö, no sara tö, ba ya'aga waktu ba satu tahun. Oh, ini masih. Tuh. Hao götö wanguhugö le, ya'ita si no owulo ba nahia andre, no so wa sara bebe ta'etu'ö gola. Lau tandra saohagölö, ya da masuk ita ba angka ruma awi tiga ma penutup. Möi yomo ndra sibayama ma ira satua mahulu. Artinya malu bisa tanya makan. Ya'ugö danga. Matu ke mangandrö ba dödö Ama. Töra mege ba börö sira lahalöŵö are sa'ae tefatalu ba te'awai si ba da'ö. Ba hiza ba goya no faoma ndrö. Aya ndra'aga ba nahia na sumade si. Ira sibayang mo ba itu ba higi ya'aga. Da si ngabö ba. Sara dödöma, ba no uŵa'ö dödöma, ba no göi asara dödöma ma'afefu, ba lala ba wa'usi. Ia bikölö ma tariana le So'aya. Ba tebole moroi ba nahia dania andre, sawa banua si no. Ba ufahowu'ö wa'aurinia, ba ufahowu'ö wesonia. Ba lala halöŵö ba nirera. Ya'e gangandröwa dödöma ba nahia re So'aya, ba keluarga, talifusöma ama ina re So'aya, iraononia ma'afefu, ma'omunia ufahowu'ö wa'akhö dödöma. Tenawa khöra ngawalö, tenawa khöra ngawalö. He Ama ba zorugo, matou ndra'aga ba danga, ba wa'auri. Be ohahau dödöma, ba be omuso dödöma, ba zotarai ndra'ugö. Ba töra-töra nomada dania re So'aya. Fuluama ba dangahöna awönia, i'otarai nahia re So'aya. Irugi dania nahia So'aya. Atau göi ba wa'aurinia, ya. Ba fahuhuo khönia ngawalö de'ala. Be omuso dödönia, ba be ohahau dödönia, ba i'otarai ndra'ugö. Da'ö gangandröwa dödöma ba. He Ama ba zorugo, matou ndra'aga ba danga, böi farega böi tebulö ndra'ugö, si no mamahaö ya'aga ba wamasa, He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döi, ya tobali banua fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo ya si manö göi ba gulidanö, öma sökhi ma'ökhö te'e khöma ma'ökhö andre, ba efa'ö khöma horöma, si mane fangefa'öma sala si fasala ba khöma. Böi ohe ndra'aga ba wangandröi, efa'öga ba zi lö sökhi, me ya'ugö zamatörö banua, ba sokhö fa'abölö, awö lakhömi si rugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Ekake, ya bo tefe na löi. Me no abölö öe. Ya'o kafu-kafu, ya'o döwa-döwa. Ya tobali ami tanömö. Ya fahuhuo ndra'ugö Lowalangi. Ya oya nonomi. Ya tobali tanömö ami. Ya tobali töwua ami. Ya. Hewisa khöra satuama sibayama na no awai. Oke, ya, tatulugö lala halöŵöda, fame'e tou bene'ö khö ndra alawe domi, ena'ö latema mbune'ö. Ana itabe na ibale. Tabe ua. Böi ta'andrö bakha lala me oya kendaraan. Talafu kan ni mana? Mitema ira alawe Domen, mitema no bene'ö. Oke, na no ba tatohugö lala halöŵöda, li fano'ö mbene'ö nifa'ema zatuama dua masakhi Bapa Ama Religius, mabe'e ginötö. Baik, Tomi. Tomi, Tomi. Lau. Oke, marela sabata, iada'a ngona mböwö. Coba kita masak, Iwan. Ya. Ba lala halöŵöda andre iada'a na mungkin arakha gö toföfö mai fikau, laba me no bakha ia khöda amane mona böwö. Ba börö da'ö, ba da tangona'ö tuhu andre. Mungkin ada gosok ada sama Mari. Ya. Ba lö fatiga ba. Ya. Oke. Gagu na gasuni le. Tabe poho. Ama wita ama toni le. Tabe poho gagu waktu. Gagu ama toni le tabe poho gagu waktu. Bertantang moho ba nono matua le tabe poho gagu waktu. Iro mafefu le si lö atoto tabe poho gagu waktu. Faibolo dödö. Gagu amareli le bolo dödö. Böhö si mufa'agapö-gapö. Iro mamurumba zowata le mitema böhö, böhö faibolo dödö. Salawada le mitema böhö, böhö faibolo dödö. Lala wa'uwusa le, he lala babatu le mitema böhö faibolo dödö. Fefu datongo sowate le mitema böhö, böhö faibolo dödö. He! Haogö ba wanuhuga same'e böwö faebolo dödö. Anggun Barasi. Anggun. Barasi. Lau Anggun Barasi ba sibayama. Lö. Khöda tuama Hiliduho. Oke, khöda ita sowatö. Oke. Mihöli khöda. Tahöli khöda. He, liwanuhugö Anggun Barasi Denio Walu. Ifuli tadunö ita ba danga Lowalangi, khö zatuama Bapa Satua Niha Keriso, Ama Kevin Zebua, ba wolohe ita si no fangandrö, fatua lö fabali-bali ita. Lau khöra ama ina talifusö, fatua lö fabali-bali ita ba nahia andre, ba datato ita ba danga Lowalangi, manunö ita, Lowalangida no fa'omasi, Lowalangida wa'omasi. Lowalangida no fa'omasi, Lowalangida wa'omasi. Andrö samuza tö ufaduhu, Lowalangi wa'omasi. Mangandrö ita. Sindruhu wa no fa'omasiu, ba no fa'ahakhö dödöu zi no falukha ndra'aga Ama Lowalangi si so ba zorugo yaŵa. Ötarai ba irugi da'a, tötöra So'aya ba lala halöŵö si no mafalua ba zi ma'ökhö andre, ya'ia göi ba wamaböbö ira talifusöma andre si darua niha. Ba hiza Ama Lowalangi no fao ndra'ugö, irege no be'e khöma wa'abölö no tolo ba no ororogö. Irege fefu wa'abölö gafökha no aröu da'ö So'aya. Irege sindruhundruhu no tefolakhömi ndra'ugö ba wa'aurima ba zi ma'ökhö andre. Ba hiza Ama Lowalangi faduhu dödöma fefu da'ö. Tenga börö wa'abölöma ba tenga börö wa'atulöma. Ha buala fa'ahakhö dödöu ba wa'aurima. Andrö Ama Lowalangi, ya'e ndra'aga ida'a. Ma'andrö manö saohagölö, lö sulö sitarai ndra'aga wa'omasiu. Ena'ö ya Ama Lowalangi sindruhundruhu, ya'ugö nisuno ba nifolakhömi. Ba zi lö ara tö So'aya, ba fabali ndra'aga ba nahia andre. Ba faduhu dödöma wa lö farai ndra'ugö khöma, ya'aga sofanö si möi ba mbanua, he ba Zihare'ö ba he göi ba Hilinakhi. Ötolo ndra'aga ba lala So'aya, ö'aröu ngawalö busi-busi dödö, tötöra ba wolohe kendaraan ö'aröu kecelakaan. Si manö göi khöra satuama ira talifusöma si toröi furi ba mbanua andre. Ya ya'ugö manö zi fao khöra. Irege göi sindruhundruhu saohagölö ndra'aga tanö fönau. Andrö So'aya da matou'ö ndra'aga ba dangau, böi röi ndra'aga. Ba dangau matou'ö ndra'aga, ya tarai da'a irugi khöu ba zi lö aetu. Yaduhu, saohagölö. Lau ma'andrö saohagölö, iada'a na khö ndra talifusöma ono matua, ena'ö labözi garapa fumagöndra, ba tola lafazaŵa mbene'ö. Ya'aga atas nama pribadi ba wolohe acara, na so zabu ba mibologologö dödömi, ba na so zi töra ba miheta ia ba dödömi. Fefu ba lala acara andre ne, ya tobali sumange Lowalangi, ufuli ita fefu, ya'ahowu. Mida'i-da'i ba lala tomehe.